form of late coming in this our department. You no know wetin happen. What happen? They dey fight for my area. I dey try to It doesn't concern us in this. I go collect small money. You know now. Ah. You know now. All correct, sir. Sure, sir. Na outside I dey dey hear una voice. Una no know say here na police station? Eh? Uka, we're sorry about that, sir. And you, Akpan, you dey here. Uka, the noise was very high. Thank you, sir. Which of una know Costain here? Ah, Uka, Costain, ah, that area is my area, Uka. See, Uka, if you from here now, you comot, you pick keke. When you pick keke from here, Uka, you go to the next junction. You know, from here to our junction. Then from that junction, you take motor to Costain. When you reach Costain, you turn that roundabout. You see one street by the right. Enter there, just ask of Inspector Akpan. They know me very well there, sir. I receive one call now. They say they rob for Costain. So you and your boys, una go march to Costain now. Uka, that address I just gave to you now is for Joseph. Na your address? No, no be my address. Will you shut up? No be my address. What are you talking about? Will you shut up? Shut, shut, shut. Whether na your address or your address. Attention! Oh, correct, sir. Oh, yeah, come. Give me that gun. Make two of una share that one. Make you gather other boys. Oya, make una march to Costain now. Oya, go. Go and gather your boys and move to Costain immediately. And you too, you say move. Oya, make una go. But So make sure, make you, because they tell me say one person dey down already. They don shoot person. So make una dey careful. You understand? No problem, Uka. Make sure say una arrest all the armed robbers. But Uka, my wife is pregnant, Uka. Meaning wetin? March to Costain osiso. You say your wife is pregnant. Na me go go there for you. Nonsense. Na me go go catch armed robber for una. Who is disturbing this? Wetin happen? Joe! Joseph! Wetin dey worry you? Come, Akpan! Is something wrong with you? Wetin happen? Uka? Wetin happen? If you see the kind of gun that these people carry, Uka. Come, dem see you where you dey enter here. Uka, what are you talking about? They are coming, Uka. Why you no run go your house? You come dey run come police station. You want to implicate me here? Eh, I should run to Come help me hold my uniform. Yes! Oh, Uka, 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 come, Uka, come. It is my phone that is ringing. It is my phone that, let me pick. Come, so na your phone dey ring. Eh? And let me pick it. Shey I don tell you say make you change this ringing tone? Is something wrong with you? I don tell you say make, oya, off that phone. You wan give me hypertension here? Sorry, I tell you say make you change this ringing tone. The thing dey Oya, give me that thing. I don tell you say make you change this ringing tone. You still keep am for here. It is off, Uka. It is off. You go help me hold my uniform in case if dem come here, come. Officer! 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 Wetin happen? Dem dey rob for my area. We don close. See, Officer, officer, dem dey rob for my area. Where be your area? For I don't care, I don't care, I don't care road. I don't care road. Okay, I know that place. I think say na Costain. No. Where you go write statement, you no get problem. Of course. Officer, officer, this one no need statement. The people, they don kill plenty people. I say you go write statement. You want to teach me my work? You want to teach us? I'll give you that slap. Wetin be your name? You just Don't mind him. Hi. Wetin be your name? Anya. What is your name? Anya. Anya what? Anya, Anya Dempa. Hey, the name, Uka, the name. You sabi spell am? I make you spell. Don't worry, don't worry. Anya Dempa. Yes. Those armed robbers, which kind gun you see wey dem carry? Officer, all this one no need. I say which kind gun dem carry? You say you no need. You wan teach me this work? E be like sophisticated weapon. What do you mean by sophisticated? Na sophisticated weapon I go put for paper for you. Wetin be the name of the gun? You no get name? E be like say, e be like AK-47. You say e be like wetin? AK-47. AK-47 in this age. You know the kind gun wey we get for here. You say e be like AK-47. And you want us to go there. Put Okay. AK-47. Uka, AK-47. Your house, you get fence or gate? Which one you get? Officer, this question too much. Which one your house get? Gate or fence? E get both of them. E get both of them. You get both of them, and armed robber come there. Put both of them. Oga, both of them. How many children you get? Oh, officer. Dey answer me as I dey ask you that question. How many children you get? Okay, he remain one make e complete 12. 11 children in this hard country. Officer, make una do fast, make una do fast now. Don't worry. You see, you don do like that. You go go type am come. Once you type am finish, my boys go follow you to your. I go wait until you type am, eh? No be the Akpan. No be the armed robber wey you arrest yesterday be that. You see wetin you dey cause? If I miss that idiot, you know how much I go collect for you bail? Officer, wetin I do? This bail na no be because of you, you dey here make he escape. Oga, I did not see him again. You no see am again. Arrest anybody wey you see. Go and go, get out from. You see wetin you dey cause for here? Officer, my children, if I miss am, eh? My pikin dem dey for house, eh? Move, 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 move everything there. I go put you inside cell now. My friend, will you, will you move? Leave me alone, jọ̀ọ́. Ah, leave me. Ah, na my sister you go arrest. Brother, good afternoon. Na my sister you, good afternoon. Wetin dey worry you, Akpan? But I didn't know now. You didn't know wetin? I see. You don dey try me for this station o. You don dey try me o. Oga, I'm very sorry. Why will you arrest my sister? Officer, officer, make na. Shut up, shut up your mouth. Where you dey go wey I arrest you? I wan go buy garri. The garri wey I sell you since morning. You wan go, ngba, give me the money. No, you have collected. Chineke. So you don collect, ngba, ngba, where is the money? The money is safe, sir. Ngba, oya, you dey go. Dey go. Brother, thank you. Come. Officer. I no even look you well, well, well. Wait, shut up. All this your behavior, I never tell you say make you shave them. You no know say na police you be. But Oga, I shape it. You shape it. Wetin come be all this one? Officer, na officer, this story don too much. I say I go follow you go. You wan make I ask you another question? The thing don complete like that. Oya, go type am come. Okay, sir. Go type am. No worry, dem go follow you. Go and type it. Who dey disturb me for phone? Come here, dey Hello? Talk nonsense. Type it. So wetin dey happen for house? Dem don rob go. Dem don. I hope say dem no touch anybody. Officer Akpan! Hi. Joe! Wait, wait, no worry, dem go follow you go now. Abeg, shut up, shut up. Follow me go where? Eh? Follow me go where? Shey na my, when dem don rob finish go, na you wan follow me go? Shey na my pikin abi na my wife na you wan go arrest? I say dem go follow you go. Nonsense. You dey make talk. Idiot. What are you talking about? No wonder Bible talk say, no, if God no guide the city, say the watchman go dey watch the way. Eh? Let us go to your place, Oga. Leave am. I don leave you. You know say God dey. You know say God dey. Since why you no go church? You dey run come police station. Wetin, why na police officer? Why na police officer? If you, I go arrest you. Abeg, don't disturb me, nonsense. You say God, God watch city. Why you no go church? Oga, don't mind him. You want to teach me Bible? You think I don't know Bible? What are you talking about? Shut up, shut up your mouth. Eh? Make you go catch armed robber, una begin run up and down. Oya, attention! That Akpan, Costain, why I say una dey go? Una dey go back there. Oga, please, no. I say una dey go back to this thing. Yes. Come, come. Na Akpan phone dey ring, na Akpan phone dey ring. Okay, it is my phone. Bring it, let me answer the call. No come dey ring. Come on. What? Okay, okay, okay. Ah, no, seriously, I give out the Laugh Comedy Group, the Laugh, the Laugh, the Laugh. Oh, those guys, they finish police work. I dey tell you. They do am well. E come be like say they be the real guy. The real police guys there. Ah, but seriously, seriously, but I no want to talk for that level. You understand? Because certain things they see dey wey you no go school. You know, you know. Understand? But which way they laugh. Una no worry, we dey make sure say we dey bring them to una at least once every week. They dey give una this kind thing. But that police station fine o. Yeah, the thing fresh. The place fresh. Yeah. It makes sense. If na so all stations dey be, what are you talking? People go say, "Let me just go there." Make I just go arrest. Spend one week. Yeah, now just arrest me for myself. Just any which way. Okay, but now, based on, you know, the night father wey I be, you understand? We say make people ask question for some kind things yesterday. You know, just ask the night father any kind question. You understand? Whether you get palava for house, you get palava for your family, any kind wahala you just get, just ask the night father. Whatever it is you're going through, anything spiritual, emotional, Spiritual? If na spiritual sef now. Okay. Ah, the night father is spiritual. All right. You understand? He's emotional. He's very physical. Different, different things. He's a deaf daughter. Financial, yes. You know, I said any question, Ask the Night Father, we will make sure say we answer you. You understand? And based on that one, about three people send us message yesterday. Straight up. And you know, say you say more your tries, then it don't work. Like three people don send. I go contribute, or be na only you? You go contribute now. What you dey here for? Okay. You na the assistant. You na the night DJ. Na the night DJ. Okay, so now, Brain Box 101. This guy, you dey watch me now. Na one of the guys wey dey worry me pass on top Twitter. Brain Box. Both personally. Wetin wan give him sister? You know am. Bad guy. Eh? Na one of our correct viewers though, and we dey say big love to you. Twale, Twale. When he send message, he say, okay, based on the night father wey you be, he say, Ogbolo, we dey hold our meeting today. Okay. But I no go fit make our meeting because my broom don spoil. Wetin make I do? Which kind witchcraft question you dey ask me na this now? Even though I say I dey spiritual, you know me say we don join the thing. Any which way, just find a broom. No, say broom don, your own broom don spoil. If you, okada, fuel no dey. Stay for house. Me find umbrella. No, no, forget it. Make you sit down for house. If you no go meeting once, they go kill you. No, just lock up. No go the meeting again, and then from there you go just dey alright. Okay? They go know. Your oga dem for that place fit no even come sef because they no get fuel. You understand? Yeah. Still based on the Brain Box 101, he come send another question again. Question two. He say, Ogbolo, I dey purge. Wetin make I do? I say, my brother, drink engine oil. Just drink engine oil. E go control your stomach. E dey get congealing factor. When you drink engine oil, e go gather your belle together. E go make your belle strong. You come burn the crutus. Yes, oh, the crutus will be burnt. You understand? But if you just sit down, say you go kitchen, smoke come dey comot for your ear. Based on the engine oil you drink, you come fit go doctor. You understand? Based on that one, then they come and purge you and purge everything. And purge everything away. Sylvia 202. He say, where I go see black market buy? Easy beat, he say. Easy beat. So talk to Sylvia. Talk to Sylvia. Sylvia, if you wan get the black market, just come Black Street. Yeah. We dey there. For the Black Street. Yeah, for the Black Street for Spot 101. Yes, we dey there. Yeah. You see say Easy Beat from him back dark. Na for there dey pass go the place. You understand? So it's a dark something. All right. But any which way, Papa Chinedu, brother. Wait, dey worry. Behave yourself. That name go die today o. Papa Chinedu. But any which way, any question at all you get, make it sweet o, make it because always sweet o. No be say you come tell me say how you go take overthrow the government of today. I no fit answer you. God knows I no fit answer you. But send your question, they come give the Night Father. And we're gonna make sure say we dey give una, you know, answers back to back, back to back, back to back. All right. Now I'm gonna take this video, this comedy video. It's a skit to make everybody mind calm down. And when we come back, we get our show yourself guy. Go follow me sit down on top the show, and we all yarn small, make him perform to make sure say everybody just dey okay. So no go anywhere. We still dey come. My skin is reacting to something I ate. But, all right, ladies and gentlemen, as e be like this now, still, you know, based on the whole thing, say, na only the Night Father, na dey fit know some kind things, some kind men dey do, you know, waka on top, you know, like a Bobby concern. Wherever I go for night, we dey know based on the whole thing. You understand? But as e be like this now, we don show yourself and the opportunity we dey give to every up and coming act, whether you be comedian, you be actor, you be dancer, you be anyone. Shall come show yourself on top the show. And as e be like this now, we get one correct guy in the building. Sosi, Sosi, how far now? How your side? You don ready for your performance and everything? Okay, so as e be like this now, go leave una for the hand of Sosi, and then he go finish up on top the whole level. All right? So quickly, Sosi, launch the whole thing, continue on top the whole level. We dey come back. It is a Bugatti. Therefore, on the now. It is a Bugatti sauce. Yeah, baby. Ready. Yeah. Ìsàlẹ̀lẹ̀lẹ̀lẹ̀, shake it. You go be my Beyonce, I go be your Jay-Z. Ready. Ready. Baby, show me. Oh, yeah, give me your. It's your boy, yo. Sassy rap from Bugatti. Kingpin by Bugatti. Bugatti. Oya, give me your. I get the money, make you start to dey call me the honey. I'ma get me, baby, no dey worry. Baby, no dey worry. No dey do me, conny, conny. Okay. Hello, Obio. Hey, wetin that dance wey you dey dance like? Yeah. Make dem know say we dey do the whole thing. E be like Nzogbu, hey, you, hey, Nzogbu, hey. Okay, okay, quickly, quickly. So see, nice one, nice one, nice one. I dey feel your dance, I dey feel your performance, I dey feel your song. You understand? What's the title of the track? Sebe. Sebe, Sebe. Sebe, Sebe, Sebe. Sebe. What's the meaning of Sebe? Nah, you know when all these girls, when you start to do that, duh, okay, duh, okay, so that their, duh, we for street now, call them say, "Sebe, abeg, abeg, abeg." Okay, so na boys dey do Sebe now. Na boys give the chicks now. So any girl just do anyhow now. Give am Sebe, abeg, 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 abeg. No time, no time, no time, no time, no time. Correct one, correct one. How do you take jam you on top Twitter and then your social media handles? Trey_Sossy on Twitter, then on Instagram, Trey Sossy, that's TREY. Okay. SOSSI. Okay, all right, Sossy, we dey wish you the best. We know say yes, you get very, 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 very bright future. All right, all right. So go to that, and ladies and gentlemen, as e be like this now, once a big thank you to everybody who don join us on top of the show. Big shout out to, and you know, I no wan call the wrong name now. You understand? Well, based on you, the evil spirit where you be. All right, but we say big shout out to husband material. Make based on Papa Chinedu. Based on, you know where? We don't worry that. Eh? Say thank you to Chukwudi. Chinedu. Thank you very, very much. Say you joined us on top of the show today to discuss all the fuel matter and everything based on who you take be on top as e dey hot. All right, still on still, want say big thank you to Sosi. Thank you to all of una wey join us on top the show and all of una wey dey send us message on top Twitter. Thank you, thank you very, very much. As e be like this now, we comot mouth on top the whole thing. The Night Father don dey sign out, and of course the Night DJ, the late night DJ, wey be easy as easy o. Bye bye, yeah. God go bless you. Correct guy. All right, so Papa Nedu good night. What about you? Be yourself. Nedu Bodo. Go to your keg. Go to your keg. Please, as e be like this, our fuel, please, this country, we dey beg una beg. Fuel, please. And I tell her, say, when you sebe, I go like to dey touch your ikebe. You go touch the ground, tabadele. 'Cause I rat lady.